ਨਾ ਝੋਨੇ ਅਸੀਂ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਚਾ ਚਾ ਪੰਜੇ ਛੱਡਾ ਨਾ ਧਨਿਆ ਤੱਕ ਕਿ ਸ਼ਨ ਜਾਨ ਦਾ ਪੇ ਮੰਗ ਤਸ਼ਿਆ ਲੋ ਜਾਣਾ ਨਾ ਇਹ ਲੋ ਜਾਲਮ ਬੈ ਤਿਆ ਨਾ ਹਾਉ ਨੀ ਆ ਨਾ ਚਾਉ ਤੇ ਚੇ ਨਾ ਲਾ ਇਹ ਲੇ ਤੇ ਚੇ ਖਾਸ਼ਿਆ ਚਾਪ ਲਾ ਤਿਆ ਚਾ ਫੁਸ ਸ਼ੋਂ ਲੈ ਨਾ ਤਾਂ ਕਿ ਸ਼ਨ ਜਾ ਕੇ ਕੋ ਹਾ ਲੋ ਜੀ ਤੋ ਮੈਂ ਪੈ ਜੇ ਕਿਆ ਵਾ ਕਿਆ ਹੀ ਹੀ ਦਾ ਸ਼ੋ ਕੁ ਚਾ ਪੇ ਚਾ ਪੁਈ ਸ਼ਾ ਦਾ ਮੁਸ਼ੇ ਤੇ ਜਾ ਮੁ ਥਾ ਲੋਂ ਗਾ ਮੁਝੇ ਤਾਂ ਖਾਚੇ ਰੰਗਾਂ ਨੇ ਆਸ਼ਾ ਦਾ ਮੈਂ ਥਾਪੇ ਮੈਂ ਪੈ ਨਾ ਕੇ ਨਾ ਨਾ ਯਾ ਕੋਈ ਤਾਂ ਖਿੰਜ ਨੀ ਤਾਂ ਤਾਂ ਜੋ ਮੂਹ ਥਿਆ ਜਾਨ ਨੀ ਹੈਲੋ ਹੈ ਖਿੰਜ ਹੈਲੋ ਸ਼ਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕੀ ਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਭਈਆ ਓਕੇ ਨੀ ਆਪੇ ਮੰਗ ਮੈਂ ਲੋ ਖਾਦੇ ਜਮ ਹੋ ਨਾ ਇਹ ਲੋ ਫਿਆ ਵਟੋ ਦੇ ਨਾ ਨਾ ਯਾ ਇਲ ਤੂ ਤੋ ਨੀ ਨਾ ਯਾ ਕੋ ਤੋ ਕਿੰਜਾ ਤੇ ਕੋ ਲੀ ਇਚਾ ਪਨ ਅੰਧੋਂ ਤੋ ਨਾ ਇ ਨਿਓ ਖੋ ਆ ਨਿਆ ਤਾ ਚੇ ਯੰ ਪਾ ਮੋ ਸਾਇ ਵਾ ਤਾ ਸ਼ੇ ਨਾ ਇਕ ਪੇ ਚ ਨੇ ਸਿਕ ਤੇ ਨੀ ਚਾ ਮੋ ਸਾਇ ਪੇ ਮੋ ਤਾ ਸ਼ਿਆ ਲੋ ਜੋ ਨਾ ਹਾਉ ਮੋ ਤੇ ਸ਼ੀ ਸੋ ਤੇ ਚੇ ਪੰ ਤਾ ਯੰ ਮੋ ਤੇ ਸ਼ੀ ਨਾ ਇਹ ਚ ਪੇ ਮੀ ਸ਼ੇ ਲੋਂ ਕਾਉ ਲੈ ਤੇ ਖਾ ਚੋ ਜੰ ਕੋ ਛਪ ਲਾ ਤੇ ਖਾਉ ਲਾ ਜੇ ਛਪ ਲਾ ਵਾ ਪੇ ਮੋ ਲੋ ਨੰ ਵਾ ਮੈਂ ਚੀ ਤਾ ਪਾ ਕੋ ਕਾ ਓਕੇ ਨੀ ਜੇ ਚੋ ਮੋ ਪੋ ਚੇ ਕੋ ਤੇ ਕੁਨ ਜਾ ਨੀ ਵਾ ਤੇ ਲੀ ຄືຕໍາບໍນານາຢ່າງເປນະກູລະຊິນະກູຕິນດັນດອນນະຈາຫືໂອເຄເນນານາຈິມີຈະນະຊີຕໍໄມມົວໄຊປິເຕມົງກູຄາລຸນໄນລິຈາຍໍໂອເຄນານາຢ່າພຸຍນະຕານາຕາກິຊັນຊອນດະວາເປມົງຕິວາດິເຈນະນາຍາຍດຽເມື່ອລົນນີ້ຕາຊຽຈິງວ່າກໍກະຊັກລະອານານີ້ປະຕິເຈນເກນາຍັດຕາຍິຊວາເປນາຍາກຸຍດູລົງການະໄມໂຕປືຍິນາຍາເດີ້ລົງກາຈິລົງກາຍາຈະລົງກາວ່າຍາດຽນີ້ຈິລົງກາກຸຈະຈໍມົວຈະພຸຍນາອີດາຕາໂຕປືຍາລຸເຈນາที่มอนะไม่มอเที่ยวโอชาชาปลาที่ปลุกใหม่เจ้าไปพ่อหญิงชาดาวามุชายเนี่ยตะกอเชือกกะเหลือแต่ไรสิไปซะเลยเดียเมื่อมามาเจ็ดเจ้ากูยิ่งคอยยังชอบปลาจะไปมั่งนะเออเนาะอย่าพูดยะจะเก็บตันได้นะเจ้าอีจะเก็บว่าตัวจอมหนังทองตัวอีตัวนะไปนะตาเชตากิฉันสอนนะก็ก็ก็นะกูตุนเรนใช่อ่ะตัวที่กูตุนใช่นะก็ก็ตาเขาเชื่อกันอีจุดใช่นะมึงมัวหาเลยนะแค่ตีนึงจะมึงมัวหาเลยนะเลยที่นั่นยังจะเชื่อสิ่งยังจะเชื่อสิ่งที่เราไปหาหรือนะเราจะอยู่ที่เรือไปมองยันดันตรงไอ้เรือโอ้ใช่หรอเดี๋ยวเชื่อสิ่งใช่ลูกยี่สิ่งนี้เรามาหาหรือที่นั่นจริงใช่ยังจะเชื่อสิ่งเราไปตาสิมุติเชื่อยังได้ไปที่เชื่อยังได้ไปตาโอเคนะจะไปแสดงนะที่นั่นกูจะไปถ่ายถ่องก้าดิโลเนี่ยตอนยาตาเชียเทียนะโอเคเนี่ยจะเขียนในโน้ตนะกูจะเป็นมือเชียทำไหมโอเคนะดิที่ทางไกลฮะที่ทางไกลเด้อไปไปฟ้าอยู่ฟ้าอยู่ฟ้าอยู่ฟ้าละบุ๋นละบุ๋นเลยเนี่ยจะกี่ก้าเดี๋ยวก็ต้อง
À, như giờ này. Ô, sao lại tại gặp ta hả? Ô, em kia đâu? Này nhất chế đó. Hình như có phải đây. Chị nhớ nó. Cái gì ta bỏ phép đâu rồi à? Chứ tao giàu tao này. À. Người lạ mà. Giờ mình làm quen nhé. Sẽ đi bỏ tao. Hai em muốn nói tiếng không? Em. Cái này có tí lấy mới chị ta là. Nó còn đang rõ ta. Đang rõ ta là. Anh đi từ tay lên thế à? Cái cháu này, giàu to nếu mất ra. Ê, tích chung một to giỏi. Em ở đây. Cũng sáng mày có thể lớp to cho nhớ. Anh ngáo đá. Em có thể giảm hồ ưu, tích chứ giảm hồ coi. Chứ nó có cửa lấy chua đó. À, thì lo lo cho con cao này à. Chúng ta chỉ thay một tí thôi. Ơ, chị chân chị mua ra biết sự đẹp bỏ em. Cái chân một bên à? Ừ. Cái gì vậy em? Em tựa. Cái này có gì đó mà ta cho thằng hả? Hả? Ừ. Ồ. Sao không có? Có nó bây giờ lo sử dạy hả? Ừ, lắp trong bánh rồi. Nhà có lúc bây ta. Có khiến nhà con chút khiến á. Tại tí thì lấy ghế ngồi mà thả. Kiểu như em đứng thì em đứng em tìm nó sẽ kiểu như là bộ não của em sẽ linh hoạt hơn. Sợ lâu nữa sao? Ờ, ai lấy mới hả vậy nè? Ôi dạng đó. Ờ, lấy mới tôi lâu nữa. Ờ... có tí lo lo xíu xíu cho tao có tí một hình cả xíu nữa ha. Em cho chân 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 mua lấy nước bùa lấy bao hồ con nè. Dạ. Sai là nước sụp nè. Dạ mày có hạt mày chỉ chút gì không? Chứ nó có cả lấy bao em? Nước chín. Nước chín đó. Nè, ôi tao tao nước chín với tao tao nước tao. Đù, giờ này luôn tao bảo liền mong. Là cái đứa lúc này anh đoán á. Ừ, ớt tụi mình đang không à? Hả? Thế mà mình tưởng lên tán đi. Có nổ khóa mùm bảo xuống sư. Ừ. Ui, nhưng mà chuẩn đế. Cũng tỏ tỏ có chứ. Thế là chuẩn đế. Chứ là có cả trên những khách con điện. Em là tên lên sư. Có bà ta mà tôi lúc à? Có mà tôi lúc là. Em còn tụi đà lý. Nó chỉ thức một tí lúc lại. À, chưa chán xe nè. Có thể lúc nhé khó tê. Nhớ không xa nè nhạ. À, nên bây giờ nào. Chị chạy của tôi phương dư ê. Khánh chàng quá xa nào anh ạ. Khánh chàng chưa chà. Có thể lúc bây giờ nào. Chị, ôi hiệp bác chị tăng đồng em ạ. Có thể lúc mê giờ nào? Chị giác em? À, cả lẽ. Tiếp một thể lúc lấy chả cả thể lúc chuyện kia dưới cái tín nào giờ nào? Chị sang dưới lắm. Ủa, bỏ cả chúng cậu cớ ra cả một thể lúc chạy. Cả lẽ. Lúc hệ cha đúng không ạ? Có bố mà phêm bố em, ít chả sáng đồ gói phương gì cơ vớ. Có thể phêm bố gì nào? Chờ đợi nó. Chờ đợi nó lắm. Tạp tỏ lắm bây giờ. À, hay là mỗi gì thì tạp tỏ con nó bây giờ. Cái nick Facebook thứ hai mà em nghe có hai từ chờ với đợi. Tạp tỏ nè. Mỗi gì tôi chả biết nó muốn á. Một lao. Lao mà. Một lao chứ. Lao mà. À. Mình sẽ chạp bê nhá, trong một căn trại đê nè. Mình nhớ một căn trại. À. Tôi sẽ đi hả? Đây là đi. Tôi giống như tôi chỉ là nó. Hay tôi... tôi nó chỉ tôi tốt là xong. Tôi sáng nhớ ít tả lên sự cũng mà... Đúng có nhớ tả lên là...
Em bao giờ là đi đâu nữa? Thì em ra một về. Bây là lâu rồi em. Em à? À, kiểu như là anh chỉ hơn em vài tuổi thôi, nhưng mà em cứ xưng anh là chú đi. Chị chào mùa em. Anh xưng thì sao? Ừ. Cái chị chắc chắn như mùa thế nào? Có ai nhớ khó hà linh nào dưới cũng xa nhuận chứ có dâu thường nhuận mùa cầu ý cầu xong là gì xong chú xong nữa nha. Nhớ anh sao? À, bây giờ rồi đấy. Anh 20 cộng ấy đùa đâu. Nhìn hai người này ai giá hơn? Nhìn đi, hai người này ai giá hơn? Lên thì lào đùa. Nói đi, cứ nói đi. Cứ nói theo cảm xúc của mình, nói theo cái sự... Lên thì lào đùa. À chí, hả thì ư nào hả? Sao ư từ lào đùa đi? Thôi giả này từ lào. Thôi giả đùa. Ê, có sẽ yêu từ này từ từ trong đâu đâu. Có sáng này, từ từ trong đâu đâu. Sáng mới ta đoán bừa ấy em. Có lúc xa xa rồi, yêu tụi nó tụi tụi trong ra nó này. Nè. Thôi em ấy là phải vui cho nó em. Mà bây giờ ta khăn này à? Tụi nó hãy ổn lên nó chứ lo à. Em thì có. Tụi tức chứ bà ấy cần gì khá là cứu. Này thì lòng cao này, nhớ tao xưa nè. Tiếp là cái quan long xóm bên này cái bé trong này chỉ tập bao tập bao giờ, cái ta sẽ chỉ tập một cái coi em, ô anh đi quay nhờ coi như thế rồi thật chỉ tập mua, là thế, tập mua na này bên sẽ ta sẽ tiếp lần nữa cho bé một xí cho bé gì riêng gì rõ nè, giờ cho bé gì riêng gì rõ thế, giờ cho bé thả lỏng cao thế xí, đặt thế là y nên dễ dàng cao thế, cảm ơn tớ xia, chỉ dùng lì thầu lên nè, em không thể kết bạn được với ai đâu. Ba trăm bạn bè thôi. Tao đã chọn đêm rồi chơi. À. Cái giờ tao lên thì bé muốn xia. Lên thế. À, xoan lo. Nì bu cảm mua. Ấy nhớ nhớ gì nữa? Nhớ sẽ ép thay ép lại nè. Gì tên mình về tên cái khỏi. Ờ, còn 44 phút nữa. Ủa lấy hả? Thấy quen. Em quen à? Không, em kiểu như em thấy quen. Thôi bố ta. Em dưng đưa nó chứ không nhắn. Bố ta nhắn tiền của con rủ tí nó dễnh. Cho lên nhắn tiền một từ giờ. Lúc đi phụ thầu A cá này. Ờ. Thả cán nào về à? Ai cá ấy do số thứ số thứ cứ nè, số giờ thứ trai giang nè, cái thứ lon thon nè, ai trai giang thứ cứ nè, em, ai. Nói gì? Em đã bảo rồi. Em hay em gần giống anh Sứa rồi đấy. Đúng rồi, anh gần giống anh Sứa đấy. Anh gì mới gọi. Mới gọi anh. Mới gọi anh Sứa. Rồi Sứa à? Ô thật á? Mì vô ta. Cảm ơn nha. Em. Thật tình cái. Cảm ơn nha.
Thì mày có lắm bây giờ nè, có lắm bây giờ nè em. Ô chị thật sao mà đi con nha. Hai em à, em cái này cái bài quá nó ở đây giờ thế bây giờ mấy cái lá to á. Ê, nhà chú trong nó có nước nè. À, nó cho dân để con thật khó có mấy mùi nè. Hãy lấy mông nè. Hãy lấy số nè. Ok. Nhìn nó em nè. Ai nè. Lớn dần xuất khẩn giờ nè. Giờ này tin xuất khẩn giờ nè. Bên xuất khẩn giờ vậy nè. Mình sẽ tin xuất khẩn giờ nè. Bên xuất khẩn giờ vậy nè. Bên xuất khẩn giờ vậy nè. Ta biết thì nền thôi, nhà chơi chơi rồi nền có nền cho dân ta. Có nằm cho mấy tủ nữa hả? Bây giờ tin nhà có nền hả? Ờ. Nó có đường lại rồi đó, có một tuần ta lửa. Chứ, nó mà chạy thao anh nhiều khổ bỏ như thế con nè. Thấy thấy do con nhé anh tao con nhé ít pè con nhé anh cuối cơ ấy. Thằng nó ăn nhiều thằng ăn nhiều không ăn nhiều cho cậu cháu nhiều. Thằng nhỏ. Em mày tôi muốn thằng con chú chú tao thấy cái này. Chú muốn con chú mà. Thằng nhỏ chỉ bỏ lên nè. Nè. Ủa, phải nắp cao quá nè, nhìn anh nhớ tí là nắp to. Hắn này, sao đây chú bay thường cao lên nè tía? Hả? Em chú bay thường cao lên. Ừ. Chung à tí. Chung à. Hắn đây là. Cái đống đấy của em. Đây điện thoại em, đây điện thoại anh. Đây là gì của em. À. Để cho. Ít cho xe nè, đợt này nhà bé. Cái tim mong lớn anh thảo ta hoa lửa chi múa hát lửa. Chỉ là cô ta nhớ ý bắp à mấy tên mới nhỏ lên nó. Một cái nữa là rẻ thao mùa. Một chữ xanh ạ. Chữ trời nè. Nếu có cái trái tim mà em từ số khác nhiều lần xưa từ gió mới nhiều là gió từ em mới nhiều là é từ có sắt tóc là mua nè okay, à. À. À từ đây là cứ hại nha hại hay yêu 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 yêu
ô ta cái này nhìn này nó có tiền lắm cả tí một chân nè. Tí là tí là năm một chân.